contoh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam mendidik keluarga dan هل anak-anak. هناك مثال عن النبي محمد كيف كان يربي؟ هو القدوة في جميع الخصال Beliau adalah teladan sempurna di dalam semua bidang والأسوة الأعلى في جميع الأحوال. dan landasan yang utama, teladan yang paling utama dalam setiap kejadian. وقد كان أساس تربيته للصغار والكبار الرحمة. Pondasi dan landasan didikan beliau kepada anak-anak adalah dengan kasih sayang dan rahmat. والارتباط بهم والمداخلة لهم. Begitu juga mempererat hubungan dengan anak-anak tersebut dan masuk berkecimpung bermain bersama mereka. ومشاركتهم في أحوالهم وشؤونهم. Turut andil di dalam semua kegiatan anak-anak itu. ثم حسن التنبيه والتذكير بما يجب وبما يحذر ويترك. Kemudian juga beliau memberikan peringatan dan teguran yang baik pada hal-hal yang perlu ditegur, apa yang harus dilaksanakan dan apa yang harus ditinggalkan. Semua itu dididik oleh Rasulullah, ditegur dengan teguran yang baik. بدأت تربيته لأصباته الحسن والحسين في ساعة ولادتهم. Dimulai pendidikan dari Nabi Muhammad kepada cucu beliau Al-Hasan dan Al-Husain sejak mereka lahir. بالأذان في الأذن اليمنى والإقامة الصلاة في الأذن اليسرى. Dengan begitu mereka lahir diazankan di telinga kanan dan diiqamahkan di telinga kiri. وبالتحنيك المخلوط بريقه وبذكر الله. Kemudian juga ditahnik yang bercampur daripada tahnik tersebut dengan liurnya Rasulullah dan dicampur dengan zikir. وبالعقيقة عنهم. Dan juga memberikan akikah atas mereka. ثم بحملهم وملاطفتهم. Kemudian Rasulullah menggendong mereka dan juga mencurahkan kasih sayang dan lemah lembut kepada وقد mereka. كان الكثير من أهل المدينة يأتون بأولادهم وقت الولادة ليحنكهم. Banyak dari para penduduk kota Madinah membawa anak-anak mereka, bayi-bayi yang baru lahir, untuk ditahnik oleh Rasulullah SAW. وكانوا لا يتركون أن يزوروا بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في أيام طفولته. Bahkan mereka pun juga tidak lupa untuk membawa anak-anak mereka berkunjung kepada Rasulullah SAW di masa kanak-kanaknya. وذلك لأن الطفل قبل التمييز وبعد التمييز متأثر بمن يجالس. Sebab balita, anak-anak kecil sebelum usia tamyiz ataupun setelahnya, mereka itu akan terpengaruh dengan teman duduk dan lingkungan mereka. وقد كان يضعهم على حجره الكريم. Dahulu Rasulullah memangku keduanya itu di pangkuannya. حتى منهم من بال على حجره. Di antara anak-anak yang pernah dipangku oleh Rasulullah bahkan yang mengompol di pangkuan Nabi Muhammad. كان كثيرا ما ينظم المسابقة وشيء مما يشتغل به الأطفال للحسن والحسين. Bahkan juga Rasulullah turut mengelola perlombaan yang dilaksanakan oleh anak-anak tersebut, bahkan antara Al-Hasan dan Al-Husain. وقد يتولى إطعامهم وتلقيمهم بيده. Bahkan Rasulullah tidak segan untuk menyuapi mereka dengan tangannya sendiri. ولما تناول الحسن يوما تمرة من تمر الصدقة انتزعها من وسط فمه وقال كخ كخ أما تدري أن لا نأكل الصدقة. Pernah satu kali salah seorang cucunya Rasulullah SAW memakan daripada kurma sedekah, maka Nabi Muhammad mengeluarkan kurma itu dari mulut mereka dengan tangannya dan menyuruhnya untuk memuntahkan, keluarkan. Tahukah engkau sesungguhnya kami para ahlul bait, kami tidak makan daripada uang sedekah. ومع عظيم ملاطفته ورحمته لم يأذن له بتجاوز الحد في تمرة صغيرة. Artinya bersama kelembutan dan kasih sayang Rasulullah SAW, beliau tetap tegas dan tidak mengizinkan anak-anak yang beliau kasihi itu melewati batas, mengambil sesuatu yang bukan haknya, walaupun itu hanya sebutir kurma. ولم يقل هذا صغير لا يعرف بعد. Tidak berucap, oh ini masih kecil, masih belum faham, jadi biarkan saja. Tidak. ونتركه والتمرة. Kita biarkan dia makan sebutir kurma saja. ونأتي بتمرة غير هذا الصدقة. Nanti kita bawakan kurma yang lain sebagai gantinya. لكنه رباهم على الورع وعلى الطهر. Tapi itu tidak dilakukan oleh Rasulullah. Beliau mendidik keluarganya atas keberhati-hatian yang tinggi daripada hal yang syubhat dan yang haram, dan di dalam kesucian. في هذا إقامة الميزان في التربية.
Ini adalah mendirikan pendidikan yang seimbang di dalam mendidik. وكثيرا ما أخرجهم معه إلى المسجد في أوقات الصلوات وغيرها. Dan sering kali Rasulullah membawa anak-anaknya, cucunya ini ke masjid di dalam waktu salat. وفي ذلك تأثيرات على الصبي عند حضوره مواطن الخير ونزول الرحمة. Ini punya pengaruh besar bagi anak-anak tersebut ketika mereka hadir di tempat-tempat turunnya rahmat dan tempat-tempat yang mulia. فيا أيها المتساهل في تربية أولاده تذكر رسول الله. Wahai orang yang teledor di dalam mendidik keluarganya, ingatlah Rasulullah bagaimana mendidik. وقم بواجبك قبل أن تقطع عن هذا النبي وتحجب عن مرافقته. Jalankan tugasmu dan kewajibanmu sebelum engkau terputus untuk dapat mendampingi Nabi ini esok hari kiamat. ويا أيها المتشدد المبالغ الذي لا يرى منه الأطفال ملاعبة ومداعبة ورافة ورحمة اقتدي بنبيك. Wahai orang-orang yang terlalu keras di dalam mendidik sehingga keluarga dan anak-anaknya tidak menyaksikan dari dirinya kasih sayang dan rahmat dan hanya menyaksikan kekasaran saja, teladanilah nabimu bagaimana bersikap terhadap kanak-kanak dan keluarga. يا من يتعذر بالأشغال ثم لا تجد أسرته ولا أولاد منه أوقاتا تتراوح أرواحهم بما جعل الله من حكمة الأسرة في تركيبة بني آدم. Wahai orang-orang yang memberikan alasan-alasan semu kepada dirinya bahwasanya dia sibuk dengan pekerjaan dan lain sebagainya dan tidak punya waktu untuk mencurahkan perhatian, didikan dan kasih sayang kepada anak-anaknya. Inna Rasulullah صاحب المهمة الكبرى والشغل الأعظم بالأمة كلها ومع ذلك أعطى الأسرة والأولاد حقهم. Sesungguhnya Rasulullah SAW adalah orang yang paling sibuk, yang tugasnya dan kesibukannya paling agung di alam semesta ini, tetapi beliau tetap mencurahkan perhatian yang besar kepada pendidikan keluarga dan anak-anak. ولوجود التراوح والحنان بين أفراد الأسرة من التأثيرات الإيجابية ما لا يقوم غير مقامه. Sesungguhnya dengan adanya didikan dan juga kasih sayang, curahan perhatian kepada anak dan keluarga itu memiliki pengaruh dampak positif yang sangat besar sekali yang tidak bisa dibayangkan manfaatnya. ثم الانتباه من مجالسي أبنائك ومجالسات بناتك مهم. Dan engkau memiliki tugas besar bagaimana memperhatikan teman duduk dan lingkungan dari anak laki-laki dan anak perempuanmu, bersama siapa mereka duduk, bersama siapa mereka berkawan, siapa yang mendampingi mereka. Ini adalah hal yang sangat penting dan penting. Sebab tabiat watak itu mencuri, mengambil dari watak yang menjadi teman duduk. Sesungguhnya setiap orang yang berkawan dengan orang yang bejat, dia maka akan tenggelam dalam pergaulan bebas.